Кӕд ӕмӕ завод «Электроцинк» сӕхгӕдтой, уӕддӕр Цӕгат Ирыстоны дарддӕр дӕр цӕттӕ кӕнынц металлургийы къабазы специалистты. Абон Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты бафыстой бадзырд Узбекистаны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонимӕ. Йе руаджы студенттӕн фӕзындзӕн ног гӕнӕнтӕ. Кӕм кусдзысты ныр та ног специалисттӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. 1935 азы Адӕмон хӕдзарады Уӕлдӕр совет сарӕзта Хӕххон-металлургон институт. Уӕд дзы уыд ӕрмӕст дыууӕ факультеты – металлургон ӕмӕ хӕххон ӕрзӕты. Ног уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны размӕ сӕвӕрдтой сӕрмагонд хӕс – Садоны, зды ӕмӕ цинкы комбинатмӕ специалистты цӕттӕ кӕнын. Уыцы хӕс ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кодтой. Институты рауагъдонты цин кӕнгӕ истой ӕндӕр куыстуӕттӕм дӕр. Мах алкӕддӕр цӕттӕ кодтам специалистты ӕгас бӕстӕйӕн дӕр. Советон Цӕдисы раздӕр, ныр та Уӕрӕсейы металлургон куыстуӕтты сты нӕ рауагъдонтӕ. Кӕд, зӕгъын, мӕскуыйӕгтӕ нӕ уарзынц искуыдӕм дардмӕ цӕуын ӕмӕ уым кусын, уӕд мах фӕсивӕд та ууыл разы сты. Стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафты сӕ къухы. Бирӕтӕ дзы разамонджытӕ дӕр свӕййынц, фӕлӕ хъыгагӕн, нӕ республикӕйы нӕ. Андроник Микаэлян у Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ӕртыккӕгӕм курсы студент. Ахуыр кӕны геологыл. Ӕвдӕм къласӕй фӕстӕмӕ йӕ фӕндыд ацы къабазы кусын, фӕлӕ ныридӕгӕн дӕр мӕт кӕны куыст ссарыны фарстайыл. Хотелось бы найти работу. Фӕнды мӕ бӕргӕ куыст нӕхи республикӕйы ссарын, фӕлӕ нӕ рауайдзӕн. Ацы дӕсныйад кӕмӕ ис, уыцы специалисттӕн нӕм куыст нӕй. Куы нӕ ссарон куыст, уӕд ма цӕуын бахъӕудзӕн. Хуызджын металлургийы къабазы Цӕгат Ирыстоны куыстой ӕртӕ куыстуаты: Садоны комбинат, заводтӕ «Победит» ӕмӕ «Электроцинк». Уыдонӕй ма кусы иу, «Победит». Ацы заводы студенттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ сфӕлхатт кӕнынц практикӕйы. Фӕлӕ ацы куыстуаты дӕр бирӕ кусджытӕ нӕ хъӕуы. Уӕдӕ кӕдӕм цӕугӕ у кусынмӕ студенттӕн, зӕгъгӕ, бафарстам Хӕххон-металлургон институты ректоры. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны ахӕм куыстуӕттӕ фаг нӕй, фӕлӕ студенттӕн сӕ бон у иннӕ регионты куыст ссарын. Уӕрӕсейы бирӕ куыстуӕттӕ исынц Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты рауагъдонты. Ахуыргӕнӕндоны разамынд ма бафыста сӕрмагонд бадзырд фӕсарӕйнаг куыстуатимӕ дӕр. Уый у хӕххон-металлургон комбинаттӕй ӕппӕты стырдӕртӕй иу, схонӕн ӕй ис кластер. Уымӕн ӕмӕ уыцы куыстуаты алыварс Узбекистаны хъавынц город саразын. Нӕ студенттӕн кусыны фадат уыдзӕн Тебенбулакаг хӕххон-металлургон комбинаты. Ацы хъуыддаг сырӕзт Уӕрӕсе ӕмӕ Узбекистан ӕмгуыстады бадзырд кӕй бафыстой, уый руаджы. Равзӕрстой дыууӕ къабазы ахуырад ӕмӕ специалистты бацӕттӕ кӕнын промышленнон куыстуӕтты кусынмӕ. Проект у тынг ахадгӕ. 104 студенты Узбекистанӕй ахуыр кӕндзысты Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты. Уый фӕстӕ комбинаты кусынмӕ ацӕудзысты. Юрий Дмитракы ныхӕстӕм гӕсгӕ специалисттӕ бахъуыд фылдӕр, сӕ бон бацӕттӕ кӕнын цас бацис, уымӕй. Хъӕуы дзы 5000 адӕймаджы. Уый у дунейы ӕппӕты стырдӕр хӕххон-металлургон кластер. Хъӕуы сӕ дыууын дӕсныйады специалисттӕ. Мах ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнӕм хӕххон хъуыддаг ӕмӕ металлургийы ӕппӕт дӕсныйӕдты специалистты дӕр. Узбекаг студенттӕ ахуыр кӕнын райдайдзысты ног ахуыры азӕй. Рауагъдонтӕм та куыстуӕтты ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ныртӕккӕ дӕр. Биджелты Бертӕ, Плиты Хетӕг, Александр Левченко, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.